Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rekan-rekan YouTuber Aceh mandum. Lôn saat nyoe berada di kawasan pinggir laut. Nah, bahasa nyoe meujambu-jambu. Lôn na bak binéh laut kawasan Samalanga. Ya, jadi bak beungoh nyoe adalah beungoh puasa nyang ke-25, cuaca sép peungeuh, sép meusaneut. Ya, lôn reuncana neujak mita eungkôt, alèh na, alèh hana. Jadi, lam laôt takalon kapai, takalon jalu, takalon meuatô, jak mita beulanja. Geujak malam, geuwoe beungoh. Ya, keu aneuk peurumoh. Mita beulanja. Mita hareuta. Ya, jadi ureueng meulaôt, ureueng jak mita eungkôt keu asoe pingan. Ya, jadi ureueng meulaôt nyoe harus tahargai ngon YouTuber Aceh mandum nyan jalu, jalu. Nyan jalu darat, jalu darat hana ipuwoe eungkôt. Ya, meunan kan. Jadi, cuaca beungoh nyoe dan riyeuk nyang na bak binéh laôt hana rayeuk-rayeuk, sehingga neulayan-neulayan mandum jeuet geumeulaôt karena neulayan-neulayan tradisional deungon jalu-jalu ubeuet, deungon peurahô-peurahô ubeuet, sehingga geupuwoe eungkôt, geupuwoe na keubeurkahan keupada keuluwarga dan keupada masyarakat sekitar kawasan Samalanga turot merasakan eungkôt-eungkôt seugar, eungkôt jeunara, eungkôt biléh, eungkôt ciriek, dan eungkôt laén sebagainya. Eungkôt nyang hana keunong formalin. Ya, lagèe nyan laôt cerah, lagèe nyan langét cerah. Bak beungoh nyoe lôn sidroe jak ngon Honda raun-raun beungoh. Nyan, seumoga siat treuk. Nah, pemandangan-pemandangan neukalon cukup meusaneut beungoh nyan dalam dua droe neulayan di likot lôn penampakan nyan bak kayèe ka rubah. Bak kayèe ka rubah, jeuet neu, jalu-jalu ka deuh, jalu-jalu rapat-rapat. Nyan mandum jak mita nafakah puwoe keu keuluwarga. Nyan bèk sang-sang mudah meunan cit aneuk-aneuk manyak nyang gohlom rayeuk, nyang karab rayeuk, hargai bacut peujuangan ayah. Peujuangan ayah bak mita raseuki keupada droe-droe keumandum nyang mantong lam peundidikan, bèk sampai hana ijazah untuk jak mita raseuki bak binéh laôt. Nyan, jadi maka geuyue mita atau beuna ileumèe peungeutahuan agama dan ileumèe peungeutahuan sikula. Nyoe mantong nyang jeuet lôn sampaikan beungoh nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seulamat beungoh uroe.